Sarpi alam ne chinghon sinang. Non kevangji Arkoi achiklo niphai 20 lapen 23 ningkan 2022 aningkan Dongkamukam ahavar Dongka Sarpo aklam alongsi ingdeng 30 Karbi Lammet Amei padopon ikpo, lasi kadokave ta bangso arni chetong lonang. Tangte neli kechesik-ik atum, nanglitum ta chesik-iknon lapente ali archang nangpidunnon lapen nanglitum ison alam ning chibi-iktha, labangke Covid protocol abang nanglitum tengne-ik nangne, ingho adi kachikuk mate mask lapente sanitizer abangke tengne-ik nangne. Lammet henlo khei achethe lapen kachingrum henlo khei ale. Lasi chingrum-ikpet ra methang lammet lamchong kepachanji aphan ansose ilitum cherap chetupon nang. Lasi nepi alam ne chinghon chenang. Lasi neli ke pali dunvekpo, nanglitum sitame methang methang apindeng nangchipindeng pen Karbi Lammet Amei along ali archang pidun lonang. Lasi va-iknon kadokave ta ali archang chipidun lonang, neli sitame nangchetongdun-ikpo. Lasi neli ke dun-ikvekpo, nanglitum kadokave ta labangso arni nangchetongdun-ikvekpo. Met henlo khei achethe, kachingrum henlo khei ale. Lasi nepi alam ne chinghon chenang. Kardom.